Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене лӑпкӑлӑхпа тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен органӗсене туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре тимлекенсемпе милици ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Языке конфисковал. 1920-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫӗнче рабочи милицине йӗркелеме тытӑннӑ. Ҫак тапхӑртан паянхи кунччен вӑл тӗрлӗ ят йышӑннӑ, анчах тивӗҫ улшӑнман. Халӑх лӑпкӑлӑхне упрасси. Шалти ӗҫсен органӗсен тӗрлӗ ҫулӗсенчи ӗҫӗ-хӗлӗпе шӑпах ҫак музейра паллашма пулать. 2011-мӗш ҫултан пуҫласа Раҫҫей полицийӗн ӗҫӗ-хӗлне йӗркелекен саккунсене палӑртнӑ. Преступленисен ҫулне пӳлес, тунӑ преступленисене уҫса парас тӗллевпе кӑнтӑрла та ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Общество вырӑнӗсене лӑпкӑлӑхпа тивӗҫтерес, пурлӑха упрас, терроризмпа, коррупципе тата ытти сиенлӗ пулӑмсемпе кӗрешес ӗҫре те тӑрӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен органӗсенче тӑрӑшакан харсӑр, хӑюллӑ, шанчӑклӑ ӗҫченсемпе ветерансене саламланӑ май уявра тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗҫ. Служу России.